Nyob rau lub sij hawm yav thaum ub kuj txawm muaj ob tug kwv tij. Nyob rau ntawm ob tug kwv tij no tus tij laug yog ib tug muaj hnub nyoog heev lawm thiab li, tab sis yeej tsis tau muaj poj niam yuav hlo li rau qhov nws tsis muaj ib tug hluas nkauj. Kuj vim hais tias ntshe nws kuj tsis txawj tham hluas nkauj thiab lauj, xyov los kuj tsis tshua zoo ntsej zoo muag thiab ces kuj tsis tau muaj poj niam yuav hlo li, ces kuj nyob ua hluas nraug laus xwb. Ho nyob rau ntawm tus kwv ces tab tom tiav hluas ho zoo zoo nraug thiab, nyob rau tus kwv yog ib tug txawv txawv tshuab raj heev li. Ces tsis hais mus rau lub zos twg ces tus kwv tshuab nws lub raj ntawd xwb ces cov hluas nkauj nyob rau hauv zos hauv ib txhia ces cia li tawm tuaj saib nws. Thaum tuaj pom nws ces cov hluas nkauj ntawd nyiam nyiam nws tag zog li. Ho ntawm tus tij laug ces nws ho tsis txawj ua ib yam dab tsi li, raj tsis txawj tshuab ho kwv txhiaj tsis txawj hais li, ces hluas nkauj ho tsis tshua nyiam nws li lauj, ces mus txog twg los nws tsis tshua muaj hluas nkauj li, ces nws thiaj tsis tau poj niam yuav. Tej phooj ywg nrog tus tij laug no ib phaum hnub ua ke ces yeej yuav poj niam tag tib si lawm thiab. Ces thaum ntawd kuj tshuav tus tij laug nrog rau tus kwv nkawd ob kwv tij kuj sib yaum ua ke mus tham hluas nkauj lub zos no mus rau lub zos tod. Ces nyob rau ntawm tus kwv ces nws tab tom nyuam qhuav tiav hluas xwb ces nws kuj tsis tau xav yuav poj niam thiab ces nws kuj mus tham hluas nkauj ua si xwb. Ho tus tij laug ces nws yeej xav yuav poj niam heev lawm li ntag, yeej xav tham kom tau ib tug yuav los ua poj niam lawm xwb. Ces nkawd ob tug kwv tij no lub sij hawm thaum nkawd tuaj mus tham hluas nkauj ntawd, kwv yees mus rau ntawm lub zos no mus rau lub zos tod ces kuj xav tias mus tag li ob sim, ces thiaj mus txog rau lub zos tod. Thaum lub sij hawm nkawd pib yuav mus rau lub zos tod ces thaum lub hnub qaij hlo tim npoo roob tid, ces nkawd ob kwv tij txawm sib yaum npaj zoj zeeg ub no ces tuaj mus rau pem tom Hmoob zos. Mas nyob rau txheej thaud ces yeej tsis muaj teeb tej coj los taws li, yog lub sij hawm mus txog nrab kev tsaus ntuj lawm cia li maub dub lawm xwb. Ces thaum lub sij hawm nkawd ob kwv tij taug kev tuaj mus, ces tuaj txog rau ntawm tej thaj chaw kho kho siab ces tus kwv sib muab nws lub raj coj los tshuab mloog taug kev mus. Thaum lub sij hawm mus txog rau tom hluas nkauj lub zos, thaum lub sij hawm hluas nkauj tab tom noj hmo los yav tsaus ntuj ntawd, ces nkawd kwv tij nyob rau pem tim tej ntug zos ces tus kwv pib tshuab nws lub raj puag tid los rau hauv zos. Ces thaum cov hluas nkauj ntawd twb paub thiab twb swm swm nws lawm ces lawv noj hmo tsuas tsuav tag ces sawv daws tuaj nyob ib pab mloog nws tshuab raj thiab sawv daws nyob sib tham ua si ib hmos ib hmos li ntawd, ces sawv daws nyob tau li lom zem xob npog xwb. Ces nkawd kwv tij kuj nquag nquag tuaj mus tham hluas nkauj rau hauv lub zos hauv. Tus kwv kuj xav coj tus tij laug tuaj kom nkawd kwv tij tuaj ces tus tij laug ho tham tau ib tug hluas nkauj hauv. Tus tij laug kuj xav xav yuav poj niam ces nws thiaj tau poj niam yuav thiab, rau qhov nws niaj hnub nyob tom tsev xwb kuj tsis txawj mus tham hluas nkauj hauv twg thiab ces tus kwv thiaj ua luag tag zog nrog tus tij laug tuaj mus tham hluas nkauj. Ces thaum tuaj tuaj li ntawd ces tau li ob peb hmos tom qab no, cas thaum tus kwv yeej tuaj nrog cov hluas nkauj ntawd nyob rau hauv thiab tus tij laug lawm, nkawd ob kwv tij yeej tuaj nrog cov hluas nkauj nyob rau hauv. Txhua txhua tus hluas nkauj nkawd yeej pom tag tib si. Tus hluas nkauj zoo li cas los nkawd yeej pom huv si lawm. Yuav nyiam thiab tsis nyiam los nkawd yeej paub hais tias tus twg nkawd nyiam thiab tsis nyiam. Ho tus tij laug yeej xaiv tau ib tug hluas nkauj nws npaj tias yuav tham, tom qab nws yuav yuav tus hluas nkauj ntawd ua tus poj niam. Tab sis nyob rau tus kwv ces nws yeej tsis tau xaiv tau ib tug hluas nkauj li, rau qhov thaum ntawd nws tsis tau pom ib tug yuav txaus nws siab thiab nws yuav nyiam li. Ces nkawd txawm tuaj tham tham hluas nkauj lauj, txawm muaj nyuag hmo. Cas thaum tus kwv tuaj nrog rau cov hluas nkauj ntawd los nyob ua ke nrog tus tij laug thiab, sawv daws nyob sib tham zom zaws rau sab nraum zoov no, sawv daws kuj mus rauv tau cub tawg sawv daws tuaj ntes thiab sib tham rau ntawd. Cas hmo ntawd nws cia txawm pom ib tug hluas nkauj txawv txawv li, xyov lawv pom los tsis pom li. Tab sis tus hluas nkauj ntawd kuj cuag li nws txaj txaj muag thiab ces nws ho txawm tsis los ze rau ntawm cov uas lawv zaum ib pawg ntawd, nws ho zaum ib qho deb deb thov ntsia tuaj thiab mloog tus kwv tshuab raj xwb. Ces thaum tus kwv pom tus hluas nkauj ntawd lauj ces nws cia li nyiam tus hluas nkauj ntawd lawm li. Kuj tsis paub tias tus hluas nkauj ntawd nyob rau hauv lawv zos hauv los ho nyuam nyob lwm lub zos tuaj li, ces nws kuj tsis tau paub thiab kuj tsis tau pom, rau qhov nkawd kwv tij los kuj nyuam tuaj tham hluas nkauj tsis tau ntev rau hauv thiab xwb ces cov hluas nkauj niaj hmo tawm tuaj ces nkawd kuj pom thiab paub npe tag lawm thiab. Tab sis tus ntawd ces tus kwv yeej tsis tau pom dua hlo li no. Ces nyob nyob lauj, txog lub sij hawm lig lig lawm ces cov hluas nkauj kuj pib nkees lawm. Lawv kuj xav xav nrog tus kwv nyob los nkawd sawv daws kuj nyob tsis tau ua ke ces nyias kuj txawm mus nyias pw nyias tag lawm lauj, ces lawv kuj sib yaum zom zaws coj nkawd kwv tij mus pw rau pem lawv tsev. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kev deb deb thiab tsaus tsaus ntuj ces yeej yuav mus thov luag tej tsev pw xwb ces nkawd ob kwv tij kuj txawm nrog cov muam hauv zos hauv mus pw rau pem lawv tsev, pw yav kaj ntug ces nkawd mam rov qab sawv los mus tsev xwb. Ces hmo ntawd nkawd txawm mus pw rau pem lawv tsev ces lub sij hawm thaum ntawd tus kwv tab tom tawm rooj tuaj mus rau sab nraum zoov no. Ces thaum nws tawm tuaj mus ntawd ces tseem pom tus hluas nkauj ntawd tseem nyob rawv rau nrad tsis tau mus tsev thiab. Ces nws kuj tsis nco qab xav ras txog tsi thiab ces nws txawm khiav khiav mus rau nrad mus noog seb tus hluas nkauj ntawd lub npe hu li cas thiab lub tsev nyob qhov twg no na. Ces thaum tus kwv mus txog rau nrad ces txawm mus nrog tus hluas nkauj tham tham lawm ces ntshe thaum ntawd tus tij laug nkees nkees thiab ces cia mus pw lawm, ho kuj tsis paub tias cov muam nyob rau lub tsev hauv lawv kuj mus pw tag los li cas lawm thiab. Ces tus kwv cia mus nrog tus hluas nkauj no txuas lus ib hmos lawm ces tham npaum twg los saib npaum twg los tus kwv nyiam tus hluas nkauj ntawd heev li. Nkawd tham lus zoo ib hmos li, tus kwv los tham muaj siab hlo li. Tsis tau pom ib tug hluas nkauj yuav zoo nkauj thiab txawj hais lus zoo npaum tus hluas nkauj ntawd hlo li na. Ces thaum ntawd tus kwv kuj cia li nyiam tus hluas nkauj ntawd heev lauj ces nkawd tham tham ib hmos tag txog lub sij hawm uas yav cuaj kaj ntug ntawd ces tus hluas nkauj kuj tau hais rau tus kwv hais tias nws yuav rov qab mus tsev lawm, tsam tag kis no sawv tsis tau ua tshais thiab. Ces thaum ntawd tus kwv thiaj tig rov qab, nws kuj tsis ua tib zoo saib hais tias tus hluas nkauj lawv lub tsev rau qhov twg. Tab sis kuj noog tau tus hluas nkauj ntawd hais tias lub tsev twg ces tsuas kuj tsuas paub tias nyob rau tom ntug zos tod xwb no na. Mas nyob rau tom ntug zos tod mas tsuas li muaj li uas peb lub tsev rau tod xwb, dhau li ntawd rau tod yeej tsis muaj tsev ntxiv lawm ces tus kwv kuj xav tias ntshe yog nyob rau peb lub tsev tod xwb, ces peb lub tsev tod xwb ces yuav mus nrhiav tias yooj yim xwb no na. Ces tus kwv thiaj li tig los rau pem tus tij laug no ces los qaug cev pw ib nyuag pliag xwb ces hluas nkauj twb sawv los ua tshais lawm ces nkawd kwv tij kuj sawv los nrog lawv zaum zaum ib pliag nte taws thaum yuav kaj ntug yuav pom kev ntawd ces thaum lub sij hawm pom kev huv zog xwb tej niam tej txiv tab tom sawv zom zaws ces nkawd kwv tij kuj sawv kiag los mus tsev lawm xwb na. Ces twb tau li ob peb hmo tom qab ces nkawd kwv tij kuj txawm rov qab sib yaum tuaj mus tham hluas nkauj nyob rau hauv lub zos hauv. Ces thaum hmo ntawd tuaj mus tham hluas nkauj nyob rau lub zos hauv ces tuaj mus tsis pom tus hluas nkauj ntawd. Tus kwv mas ib xav pem tej nram tej seb puas pom tus hluas nkauj ntawd tawm qhov twg tuaj xwb. Ces twb tuaj tshuab tshuab raj tsam lawm ces yeej tsis pom tus hluas nkauj ntawd tuaj twg tuaj li ces nws kuj txawm saib saib mus rau tom peb lub tsev tod los yeej tsis pom tus hluas nkauj ntawd. Ces nws kuj xav tias ntshe tus hluas nkauj tseem muaj hauj lwm thiab ces ntshe tsis tau tuaj xwb. Ces sawv daws kuj txawm nyob sib tham ces tus kwv mas yeej tsis tshua qab siab nrog lawv tham li, nws tsuas tos nws hluas nkauj seb puas pom tus hluas nkauj tuaj xwb no na. Ces lawv nyob nyob twb pliag ces tus kwv txawm tig saib mus rau tom uas peb lub tsev tom ntug zos tod na, ces txawm pom tus hluas nkauj ntawd tab tom taug kev tom peb lub tsev tod tuaj ntag. Ces thaum ntawd tus kwv zoo siab tsis zoo li ces nws tshuab tshuab raj, tab sis tus hluas nkauj ntawd tsis los nrog lawv zaum ua ke rau ntawd li, cia los zaum ib qho hov deb rau pem no lawm. Ces tus kwv kuj saib saib mus, twb xav tias yuav hu tus hluas nkauj ntawd los nram no tab sis nws kuj cuag li tseem txaj txaj muag thiab ces nws kuj tsis muaj cuab kav hu tus hluas nkauj ntawd los. Ces kuj nrog lawv tham txaus lawm lauj, ces lub sij hawm nws nkees nkees lawm, ces sawv daws tab tom yuav mus pw zom zaws ces tus kwv kuj hais rau tus tij laug tias kom tus tij laug kwv tsis nrog lawv los mus pw ua ntej, tus kwv tseem muaj hauj lwm thiab nws mus tham hluas nkauj. Ces tus kwv kuj txawm los rau tom no, tus hluas nkauj ib zaum ib pob tom no ntsia ntsoov tuaj saib seb tus kwv puas nrog tus hluas nkauj ntawd tham xwb. Ces thaum tus kwv mus zaum ntua rau ntawd xwb ces nrog tus hluas nkauj txuas lus lauj, ces nkawd tham ib hmos txog lub sij hawm lig lig yuav kaj ntug ntawd, ces tus hluas nkauj kuj txawm rov qab taug kev mus. Zaum ntawd tus kwv saib tseeb tseeb ces tus hluas nkauj mus twb txog rau tom peb lub tsev tod, ces cia li ncaim mus rau pem qaum tsev lawm. Ces tus kwv xav xav, ntshe tus hluas nkauj ntawd khiav tuaj xwb ntshe pem muaj kev los pem muaj qhov chaw nkag mus rau sab hauv tsev los ua cas. Ces nws kuj xav twj ywm li ntawd xwb ces nws kuj tsis nco qab xav txog tias tsam tus ntawd ho tsis yog hluas nkauj thiab los ua li cas thiab no na. Ces saib saib mus ces tus hluas nkauj cia li mus ploj rau pem qaum tsev lawm xwb. Kuj xav tias nyob rau sab pem ntshe muaj chaw nkag mus rau hauv tsev thiab los ua cas thiab xwb no na. Ces tus kwv kuj txawm los qhau cev twb pliag xwb ces nyob rau ntawm lawv tsev neeg ntawd tej ntxhais tab tom sawv los ua tshais lauj. Ces nkawd kwv tij kuj tsis tau zoo pw lawm thiab ces, thiab pw los hluas nkauj twb sawv tag lawm thiab ces txaj txaj muag thiab ces nkawd kuj sawv los nrog hluas nkauj nyob nyob ib pliag thaum lub sij hawm pom kev huv zog ntawd xwb ces nkawd kwv tij txawm pib sawv kev rau ntawm lawv lub zos ntawd los rau puag tom lawv zos. Ces kuj ua li ntawd lauj, nkawd ob kwv tij niaj hmo tuaj mus tham hluas nkauj, Tus hluas nkauj ntawd yeej tsis los nrog lawv zaum sib tuav lus li, tsuas zaum deb deb tom no saib tuaj xwb. Txawm muaj ib nyuag hmo ces nkawd kwv tij kuj txawm rov qab tuaj. Hmo ntawd ces cuag li lub ntuj muaj ntsis no no thiab. Ces thaum lub sij hawm lawv tham tag ntawd tus kwv tshuab raj rau cov ntxhais hauv zos hauv lawv mloog mloog txaus lawm, lawv nkees nkees lawm ces lawv nyias mus nyias pw nyias tag lawm. Ces thaum ntawd tus kwv mam tau thiab mam muaj lub sij hawm mus nrog rau nws tus hluas nkauj tham xwb na. Ces hmo ntawd nkawd mus zaum rau ntawm qhov chaw ntawd cua tuaj tuaj thiab no no tag zog li. Ces nrog tus hluas nkauj zaum rau ntawd ces nws kuj txawm noog tus hluas nkauj tias puas no tus hluas nkauj thiab. Nws tus hluas nkauj kuj teb rau nws tias no no nws thiab no ces tus hluas nkauj kuj txawm hais kom cia nkawd ob leeg mus rau puag tom tus hluas nkauj lawv tsev, nkawd mus tes taw rau tod thiab mus nyob rau tom lawv tsev es thiaj muaj taws nte thiaj sov, nyob rau no ces tsis muaj taws nte thiab ces no no ces kom nkawd sib yaum mus nyob rau tod no na. Ces thaum ntawd tus kwv los kuj tsis tau mus rau tom lub tsev ib zaug dua ces nws kuj xav kom mus paub thiab no na. Ces hmo ntawd nkawd ob leeg txawm mus txog rau tod. Ces thaum mus txog rau tom peb lub tsev tod saib mus dhau ntawm peb lub tsev ntawd tom ntej zog uas txoj kev ntawd yog ib txoj kev tav kuj tuaj mus tshwm rau tim txoj qub kev uas tuaj rau puag tom nkawd kwv tij tom lub zos tuaj thiab no na. Tab sis txoj kev ntawd txoj kev muaj ntsis phob phob rau tsis tshua mus lawm ces, ces thaum nrog tus hluas nkauj taug kev dhau rau ntu ntawd, muaj tej zaug nkawd kwv tij kuj tuaj txoj kev ntawd tuaj tshwm rau tod, ho muaj tej zaug nkawd kwv tij kuj tuaj rau txoj kev uas mus rau sab tid tuaj tshwm rau sab zos tid thiab. Ces thaum dhau ntawm ntu kev ntawd rau tod saib pem qaum kev tsis deb, muaj ntsis fab tsem tsawv ntawd, ces ho muaj ib lub tsev nyob rau pem thiab no na. Ces niaj zaug nkawd tuaj ces twb tsis pom lub tsev ntawd ces ho pom lub tsev nyob rau ntawd thiab no ces, hmo ntawd ces tus hluas nkauj txawm coj tus kwv ntawd mus rau pem. Ces mus txog rau pem lub tsev pem na, ub, yog lub tsev kuj zoo heev li, qij qhov rooj mus rau hauv tsev, cas tsis muaj leej twg hlo li. Ces tus hluas nkauj kuj hais rau nws hais tias nws niam nws txiv lawv mus teb tag ces tsuas tshuav nws nyob ib leeg hauv tsev lawm xwb ces, hmo ntawd nkawd ob leeg kuj mus rauv taws rau ntug cub nyob rau tom ntug cub no sib tham. Thaum lub sij hawm lig lig yuav mus tau li uas ib tag hmo dua ntawd ces ob leeg kuj tsaug tsaug zog. Ces tus hluas nkauj thiaj hais rau nws hais tias, yog koj tsaug tsaug zog lawm thiab ces cia kuv mus kho tau ib qhov chaw tom lub txaj qhua no es koj mus pw rau tom no, es wb pw rau kaj ntug pom kev rau muaj dab tsi wb mam tham dua. Ces tus hluas nraug kuj xav hais tias, ces lub sij hawm ntawd tus kwv los kuj nkees nkees lawm thiab ces nws thiaj li xav tias cia li pw ib pliag qhau cev ib pliag rau saib li cas rau kaj ntug pom kev rau mam tham no ces thiaj li hais tus hluas nkauj nkawd mus pw. Ces thaum tus kwv mus qhau cev pw tod twb tsis tau ntev ib nyuag me chim xwb cas thaum lub sij hawm nws tsim los cas hnov tej qaib npua quaj zom zaws ho cov neeg tham nroo ntsooj. Ces thaum nws sawv tsees los na, ub, cas yog ib co khaub vov nws xwb. Nyob tau lub sij hawm thaum yav tsaus ntuj ntawd yog uas nws rub pam vov, tab sis cas thaum nws sawv los ntawd cas ho yog khaub xwb. Tsis paub tias tus hluas nkauj muab nws ev tuaj pov rau ntawd los li cas li. Ces nws kuj txawm xav xav tsis tag no na. Saib rau ib puag ncig ntawd du lug lug ntawm nws ib sab ntawd zoo li ib lub pob luaj rau ntawd xwb, muaj ntsis fab tsem tsawv. Ces nws kuj txawm xav tias xyov nws ua npau suav los qhov ntawd nag hmo ntawd yog nws li cas lawm. Ces nws kuj txawm feeb tsis meej thiab ua ib tug nco qab kuj tsis tshua meej lawm thiab ces ua ib tug yog toog lawm xwb ces nws txawm xav xav ces nws kuj txawm xav tias ntshe nag hmo tus hluas nkauj nkawd kuj txawm los nyob rau ntawd, es ntshe nws cia tsaug zog rau ntawd tus hluas nkauj cia li mus lawm los ua li cas thiab no na. Ces thaum ntawd tus kwv ces nws kuj feeb tsis meej lawm thiab lauj, ces thaum nws sawv los txog ntawd, ces nws kuj txawm mus rau tom peb lub tsev ntawd nws mus xauj xauj thiab nyob rau sab no saib saib mus seb puas pom tus hluas nkauj tawm tuaj no na. Tab sis yeej tsis pom ib tug ntxhais nyob rau ntawm peb lub tsev ntawd, yeej tsis muaj ib tug ntxhais tawm qhov twg li, tsis muaj ib tug ntxhais sawv los ua tshais li. Nws saib saib txaus ces nws kuj txawm rov qab los no na. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces tus hluas nkauj ntawd ces tsis yog hluas nkauj neeg, yog hluas nkauj dab xwb ces thiaj coj mus pw rau pem hav khaub ntawd, qhov chaw pem twb yog tus hluas nkauj ntawd lub ntxa ntag. Ces ub, tus kwv tsis paub li lauj. Thiab thaum lub sij hawm zoo li ntawd lawm tag kis nws sawv los ces cuag li dab mooj lawm ces nws cia li tsis tshua feeb tau meej lawm, ces nws kuj twb tsis tshua hnov qab ib qho rau ib qho, kuj nco tau me ntsis tab sis yeej tsis nco qab ntshai li no. Ces tus kwv thiaj rov qab los txog rau pem tus tij laug no ces nkawd kwv tij kuj rov qab rau siab ntso rov qab los rau puag tom zos no. Twb tau li ob peb hnub puag tom qab no ces nkawd ob kwv tij kuj txawm rov qab tuaj lauj. Ces zaug ntawd kuj zaum zaug qub, kuj rov qab nrog tus hluas nkauj mus rau tom hluas nkauj lawv tsev. Cas mus txog rau tod, ces yeej tsis muaj leej twg li, yeej yog tus hluas nkauj ntawd ib leeg xwb. Xav mus xav los ces hmo ntawd nws kuj txawm mus nrog tus hluas nkauj pw, ob leeg pw ua ke seb ho zoo li cas. Ces nws kuj ntshai tsam zoo li niaj zaug tsam tus hluas nkauj ho coj nws tua pov rau ntawm qhov chaw ntawd thiab no na. Kuj tuav ruaj ruaj tus hluas nkauj txhais tes. Tag kis sawv los na, yeej tsis muaj dab tsi, rov qab pw rau ntawm qhov chaw qub thiab xwb lauj, muaj ib co khaub nplooj vov nws xwb. Ces nws mam sawv tsees los plhws plhws ib ce saib puag ncig ntawd, cas nyob rau ib sab ntawd muaj ib lub pob luaj xwb, ho ib puag ncig ntawd tsis pom dab tsi li. Ces thaum ntawd nws pib me siab zog mus tsis poob siab lawm thiab. Ces rov qab los txog rau pem tus tij laug no ces nws kuj tsis nco qab txog qhov nag hmo nws kuj nco tias nws ntsib tus hluas nkauj thiab xwb, kuj nco tias cuag li los pw rau ntawm peb lub tsev nrad, tab sis cas thaum tsim los ntawd cas pw rau pem hav fab pem lawv qaum tsev xwb. Ces nws kuj txawm rov qab los lauj, nkawd kwv tij kuj txawm rov qab los rau puag tom zos no. Ces tau hmo thib peb tom qab no ces nkawd txawm tuaj lauj, ces hmo ntawd tuaj ces txawm tsis pom tus hluas nkauj, ces nws kuj txawm nco nco nws tus hluas nkauj thiab no na. Ces tag kis ntawd ces nkawd ob kwv tij txawm npaj hais tias nkawd pib sawv ntxov los mus rau puag tom zos, rau qhov tag kis lawv muaj hauj lwm thiab ces nkawd los kuj xav xav tuaj tham hluas nkauj nyob rau tus tij laug, ces tus tij laug xav xav tuaj tham tus tij laug tus hluas nkauj thiab ces tus kwv kuj ua luag tuaj thiab xwb. Ces thaum yav kaj ntug ntawd ces lawv muaj hauj lwm ces nkawd kwv tij tau sawv ntxov los mus tsev. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces twb tsis tau pom kev li, tseem tsaus ntuj. Tab sis kuj kwv yees tias li ib mus rau ob sij tom ntej no ces yeej yuav pom kev lawm thiab no na. Ces nyob rau thaum yav kaj ntug ntawd los kuj qaib hlis thiab ces nkawd ob kwv tij kuj txawm pib yuav rov qab los mus tsev. Ces thaum ntawd nkawd ob kwv tij thiaj li sawv los, nyob rau hmo ntawd ces tus kwv tsis tau ntsib tus hluas nkauj li. Nws kuj nco nco tus hluas nkauj thiab, kuj tsis paub tias nyob rau ntawm peb lub tsev ntawd tus hluas nkauj nyob rau lub tsev twg thiab li na. Ces nws kuj xav xav mus ntsib los kuj tsis paub tias nyob rau lub tsev twg, kuj ntshai tsam ho mus ces ho tsis muaj hluas nkauj thiab ces lawv cov laus ho cem yus los lawv ho muab yus nplua ub nplua no thiab ces nws kuj txaj muag thiab nws kuj ntshai thiab ces nws kuj txawm tsis mus thiab li. Ces hmo ntawd pw ib hmos ces yeej tsis tshua xav tsaug zog li ces yav kaj ntug ces nkawd kwv tij txawm pib los mus tsev. Ces thaum nkawd kwv tij los mus dhau plaws rau lub ntug zos ntawd xwb cas nyob rau ntu ntawd muaj ntsis fab fab qab kev qaum kev fab fab thiab no na. Tus kwv los lawv qab ho tus tij laug mus ua ntej, cas los los ib me chim xwb cas cuag li tus kwv txawm cia li dawm hlo los zoo li dawm kiag tau ib txoj kauj hmab. Txoj kauj hmab cia li muab tus kwv khi hlo nws txhais ko taw no na. Cas thaum tuav hlo khi hlo txhais ko taw ntawd ces nws txawm ib ntiag kom txoj kauj hmab ntawd tu no na, nws tsis daws no ces, cas ib ntiag cuag li txoj kauj hmab ntawd zawm kiag nws txhais ko taw thiab txoj kauj hmab nws kuj tu hlo lawm no na. Ces nyob rau ntawm ntu ntawd ces muaj ntsis fab fab thiab, koj saib mus hauv ko taw ces tej nroj ntawd ib puag ncig ntawd ntis lub hli lawm ces nws kuj tsis pom tseeb thiab kuj tsis pom meej thiab no na. Ces nws kuj los tiag rau tom no kom los txog rau ntawm qhov du no es lub hli ci los ntsa hauv no rau kom pom rau, ces nws mam daws txoj kauj hmab ntawd no. Ces nws txhais ko taw ces txoj kauj hmab ntawd tseem zig rawv, tab sis nws kuj tsis zig ruaj ruaj thiab, kuj tias zawm me ntsis xwb ces nws kuj txawm los tsuag tsuag rau tom no. Ces nkawd kwv tij los txog rau tom qhov chaw uas kaj zog no es thaum uas los txog tom no du lawm ces lub hli ci tuaj ces thiaj li pom no na. Ces cas los txog rau tom no saib na, aub, cas rau ntawm txhais taw ntawd tsis yog hmab zig ho ib txhais tes pob txha tab tom tuav kiag nws txhais taw ntawd. Tab sis tsuas li thaum nws ib rub ib ntiag ntawd ces tu ib yav tes rau ntawd lawm xwb no na. Yog ib txhais tes pob txha, ces lub caj dab tes ces tu ruaj ruaj rau nws txhais taw ntawd. Ces ub, thaum ntawd ob kwv tij saib lauj, ces ob kwv tij mas ntshai tsis ntshai li, tsis yog nyob rau ib puag ncig ntawd muaj dab pob txha los thiab ua cas, cas ho tseem los tuav tau tus kwv txhais ko taw ntawd thiab no na. Ces ub, thaum ntawd nkawd kwv tij ntshai lauj, ntshai yeej ceev ces saib zoj ib puag ncig ntawd du lwb lug tsis pom dab tsi thiab. Ces thaum ntawd tus kwv yeej ntshai dhau hwv lawm ces thiaj li hais tus tij laug kom tus tij laug los muab tes daws txhais tes pob txha ntawd pov rau ntawd seb daws puas tau, es nkawd maj mus thiab tsis tau luag nyob rau thaj chaw ntawd thiab no na. Ces thaum ntawd tus tij laug thiaj ncaj si los mus ces muab kiag tes coj mus dawj txhais tes pob txha ntawd. Txhais tes pob txha ntawd yeej tuav kiag zoo li ib yam txhais tes neeg tuav kiag txhais ncej puab ntawd lawm ntag ces tuav ncaj si rau ntawm lub caj dab taw ntawd tu ruaj ruaj rau ntawd lawm no na. Cas tus tij laug los daws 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 los daws tsis tau li, khawm hlo tej tug tog qws luaj li ntiv tes los luaj li yag npab tej ntawd, coj los nyom nyom coj los tsoo tsoo los yeej tsis tawg li no na, tus ruaj ruaj tag zog li no. Ces daws npaum twg daws tsis tau hlo li, ces thaum ntawd nkawd ob kwv tij kuj ntshai thiab lauj, tsam ho muaj cov dab pob txha no ob peb tug thiab, tsam ho los ua cas nkawd thiab mas yuav ua cas lauj, yuav rov qab los tseem yuav dhau ntug niag hav fab ntawd thiab ces tsam ib pliag ho tshwm qhov twg los thiab nyob rau ntu ntawd yeej pom tsis tau deb li, tsuas los nyob ib puag ncig ntawd fab fab xwb ces tsam nkawd mus rov qab ces ho ua li cas rau nkawd thiab no na. Ces nkawd kuj ntshai rov qab thiab lauj, yuav mus los mus rau pob tom zos los tseem deb thiab no na. Ces lub sij hawm ntawd nkawd twb los txog rau puag sab tim no lawm thiab ces yuav rov qab los tsis zoo rov ho yuav mus los kuj tsis tau luag thiab. Ces thaum ntawd daws daws tsis tau lauj, nkawd kwv tij saib zoj tsis tau ces puas chawj txhais tes no nws khawm koj txhais taw no puas chawj mus txog rau tsev rau, mas mus hais kom cov laus daws seb li cas xwb, wb rau siab ntso mus tsam ho muaj dab tsi caum wb qab thiab ces wb tsis tau luag no ces nkawd kwv tij kuj txawm rau siab ntso mus lawm xwb, yeej tsis tau luag tig saib qab hlo li. Ces nkawd txawm los los ib nyuag me chim twb pom kev lawm lauj. Ces thaum ntawd twb los txog rau zos lawm, ces txhais tes ntawd tseem tuav rawv rau ntawm tus kwv lub caj dab taw ntawd, ces tuav ruaj li ruaj daws tsis tau li. Ces thaum los txog rau ntawd thiab twb pom kev lawm ces twb ze zos lawm, ces nkawd kwv tij twb tau luag lawm no na. Ces thaum ntawd twb tau luag lawm ces nkawd thiaj li mus khaws tau tej tus tog pas nyob rau ntawm Hmoob tej teb uas Hmoob ua teb ntawd, Hmoob txiav ntawd, ces thiaj khaws tau tej tus tog pas ruaj ruaj ntawd thiab khov ntawd coj los nyom ces nyom nyom ib me chim ces cov caj dab pob txha ntawd thiaj li pib tawg zus tawg zus thiab thiaj li pib plam zus plam zus ces thiaj li daws tau txhais tes pob txha ntawd pov rau ntawd lawm no na. Ces nkawd ob kwv tij thaum nyom tau txhais tes pob txha ntawd pov rau ntawd lawm ces tus kwv mas saib mus mas nws rhiab tsis rhiab li. Thaum lub sij hawm los tsaus ntuj ntawd nws nqa rawv txhais ko taw pob txha ntawd los xwb ces tsis tau luag hlo li, tsam ib me chim ho muaj dab los caum nkawd los ho los nrhiav txhais tes pob txha no thiab mas xyov ua cas thiab lauj. Ces nkawd ob kwv tij mas ntshai tsis ntshai li ces thaum daws tau txhais tes pob txha ntawd ces nkawd tsis xav kov hlo li lauj, ces nkawd ces muab pov kiag rau ntawd xwb, tsis hais tias muab cuam rau nram tej niag hav fab thiab ces muab pov rau ntawd ces thaum daws tag li ntawd ces nkawd ob kwv tij tso sav khiav ceev li ceev los rau pob tom zos no. Ces thaum khiav los txog rau tom zos no ces thiaj los tham qhia rau cov laus tias nag hmo nkawd kwv tij mus ces ho mus ntsib thiab mus raug li ntawd, thiab kuj tsis paub tias ho muaj dab pob txha ho tuav tus kwv txhais taw ntawd thiab los cas nws ho nriaj tau ib txhais tes pob txha. Nkawd twb nqa los txog rau puag tom Hmoob cov teb tod, ces nkawd mam nrhiav tau tog pas nyom tau thiab thiaj pom kev ces thiaj muab nyom tau muab pov rau tod lawm no na. Ces thaum los qhia tag cov laus ntawd lauj, ces cov laus kuj tsis ntseeg thiab ces kuj txawm coj cov laus tuaj saib no na. Cas thaum tuaj mus saib txhais tes tod no has cas tsis pom txhais tes ntawd lawm no na. Ces nyob rau ntawm nkawd kwv tij ces nkawd kwv tij yeej qhia cov laus tias yeej muaj tseeb li ntawd, ntshe yog leej twg khaws tau los leej twg muab khaws mus los ho muaj dab los khaws los ua li cas xwb no ces, cov laus kuj pib txhawj thiab lauj. Ces thaum tus kwv los li ntawd txog rau tom tsev no ces tus kwv kuj pib ua npaws thiab pib mob lawm thiab ntag. Ces thaum ntawd cov laus kuj txhawj thiab yog muaj tseeb li ntawd tiag ces ntshe yuav tsis tau hauj lwm lauj, yuav nrhiav txiv neeb txiv yaig tuaj ua neeb kho ob tug hluas tam sim xwb no. Lawv kuj nrhiav tau ib tug txiv neeb tuaj ua neeb kho tau nkawd ob kwv tij ntawd, kuj muab caiv tau li ob peb hnub dhau li ntawd ces nkawd kwv tij kuj los nyob lawm. Nyob rau ntawm tus txiv neeb ces kuj tsis xav pub ob tug hluas mus dhau rau thaj chaw tod. Yog tias muaj hauj lwm es keej mus lauj no ces mam mus xwb no na, tus txiv neeb kuj tau hais li ntawd rau nkawd kwv tij. Ces lub sij hawm thaum zoo li ntawd lawm ces tus kwv los kuj ntshai thiab, tus txiv neeb los tus tuaj kho ntawd kuj yog lawv ib co kwv tij xwb ces kuj ua tib zoo qhia rau nkawd ob tug hluas ntawd hais tias tus hluas nkauj ntawd ces tsis yog hluas nkauj neeg, yog hluas nkauj dab xwb. Thaum ntawd tus hluas nkauj ua los muab tus los yuav los coj tus kwv mus lawm ntag, tab sis kuj cuag li nkawd ob kwv tij ua ke lawm ces thiab ntuj kuj tsis pab thiab no na, ces tus hluas nkauj thiaj muab tsis tau xwb no na. Ces twb dhau li ib nyuag ntu tom qab no tus tij laug nco nco tus hluas nkauj ho tus kwv ces nws kuj tsis paub tias nws tus hluas nkauj ntawd yog neeg yog dab li. Nyob nyob tej lub sij hawm nws kuj tseem nco nco tus hluas nkauj ntawd thiab, tab sis lawv cov niam cov txiv kuj tau hais tias nws tus hluas nkauj ntawd hluas nkauj dab lawm thiab ces kuj ho tau muaj tej qho xwm txheej tshwm sim ntawd rau nws lawm thiab ces nws kuj cia li ntshai lawm, nws kuj ib siab tso tus hluas nkauj ntawd cia lawm na. Ces nyob rau ntawm tus tij laug ces niaj hnub seev lub nco nco nws tus hluas nkauj li, ces niaj hnub taij yaum tus kwv kom nkawd ob leeg rov qab ua ke mus. Es nkawd mus lauj no ces nkawd mam ua tib zoo saib thiab mus pw rau tom lawv zos thiaj tau luag xwb no na. Ces nyob rau lub sij hawm thaum tus kwv twb los nyob rau tod thiab twb ua neeb kho rau tus kwv tag, niaj hmo nyob nyob tus kwv tseem ua npau suav pom tus hluas nkauj thiab, tab sis tsuas hauv nruab dab ntub npau suav nkawd tau sib ntsib sib tham nyob ua ke xwb. Ces kuj ua li ntawd tab sis thaum tus kwv tsim los ces nws kuj feeb meej, nws kuj paub tias tus hluas nkauj ntawd tsuas hluas nkauj dab thiab xwb thiaj ua tau tej yam no rau nws. Ces nws kuj pib ntshai tus hluas nkauj ntawd thiab kuj pib ntshai txoj kev ntawd lawm thiab. Tab sis tus tij laug kuj mus tham tus hluas nkauj thiab yeej tsis muaj ib tug phooj ywg los tsis muaj ib tug kwv tij nrog nws ces tus kwv kuj tau nrog tus tij laug mus thiab no na. Ces twb tau li ib ob hlis tom qab no ces tus kwv kuj txawm nrog tus tij laug mus, nkawd kuj mus ob peb zaug thiab kuj ua tiag mus pab kom tau poj niam los rau tus tij laug thiab. Ces nkawd kwv tij kuj mus mus li ntawd ces kuj txawm yuav tau niam tij coj los rau tus tij laug lawm. Ces thaum ntawd tus kwv ces nws kuj tsis tau xaiv poj niam thiab nws kuj txawm los nyob thiab no na. Cas thaum los nyob li ntawd thaum lub sij hawm nws mus liaj ua teb ntawd, mus pw rau pem tej ces nws txawm npau suav pom tus hluas nkauj los. Thaum lub sij hawm los ntawd ces thaum xub thawj ces kuj los zoo xwb, tab sis tom qab ces cia los muab tus kwv ntawd nyem caj pas lauj, ces thaum ntawd tus kwv mas ntshai li ntshai tawm fws lug xwb, tsim dheev los saib puag ncig ntawd tsis pom dab tsi. Dhau li ntawd tom qab no ces tus kwv kuj txawm rov qab pib muaj ntsis si si thiab dab dab ntseg. Kuj los ua li ntawd rau tus kwv ces tus kwv cia li pib kho kho siab li. Nyob muaj ib nyuag hnub ces nws kuj txawm kho kho siab ces nws txawm taug kev yuav tuaj mus rau pob tom lawv lub zos Hmoob tod. Cas thaum nws taug kev tod tuaj cas nws cia txawm pom tus hluas nkauj sawv ib tug zoo cas nyob rau tom kev tod tos nws tsis deb tau hauv ntej tod. Ces thaum ntawd nws pom kiag tus hluas nkauj lub saib mus cas tus hluas nkauj ib luag ntxhi tuaj rau nws thiab co co tes kom nws mus rau tod. Ces thaum ntawd nws saib zoj mus, tus no yog kuv tus hluas nkauj ntag lauj. Tsis yog neeg lauj, tus no tsuas yog dab xwb. Txoj kev deb tag npaum no ib tug me ntxhais li ntawd yeej tuaj tsis tau mus rau tom lub zos tom no. Txawm tuaj tau los kuj yog tias muaj phooj ywg thiaj tuaj tau xwb, deb tag npaum tsis tau luag li. Nkawd ob kwv tij mus tej txoj kev zoo li ntawd, nruab hnub nrig xwb twb tsis tau luag, nyaj hais tej tus poj niam los tej tus ntxhais hluas yuav tuaj mus tau deb li ntawd ces thaum ntawd tus kwv haj yam ntshai lauj, ces tig hlo qab ces khiav ceev li ceev los rau puag tom zos no, tsis paub tias tus hluas nkauj ntawd caum nws tsis caum li ces thaum nws khiav rov qab los txog tom tsev no ces tso tso siab, khiav nce ib nyuag plas toj thiaj los txog rau pem lub zos no thiab ces cuag li thaum ntawd nws cia li huam siav lauj ces txo txo siav ces khiav los txog ces cov los noog tias ua li cas no ces nws twb los so ib me tsam ces ua tau paj zuj zus ces mam tham qhia rau laus tias nws pom tus hluas nkauj li ntawd. Ces thaum ntawd lauj nws huam siav li ntawd ces kuj cuag li ces ua nws dag zog cia li tsis tshua muaj zog lawm thiab cia li cuag li nws lub zog cia li poob mus lawm thiab ces nws cia li tsis tshua xis neej lawm thiab lauj. Ces thaum ntawd ces nws cia li pib ua mob zuj zus tuaj li ces nyob rau ntawm cov laus ces cov laus kuj txhawj txhawj ces lawv kuj thov txiv neeb txiv yaig tuaj ua neeb ua yaig kho tus kwv thiab. Tab sis cuag li txij thaum zaug ntawd mus ces tus kwv cia li pib tsis zoo lauj, pib mob hnyav zus hnyav zus ces tus kwv cia li mob mob ces tus kwv cia li tuag lawm xwb. Ces thaum muab tus kwv coj mus faus tag ntawd tej teeb meem ntawd kuj mus dhau tag, thiab kuj tsis hnov tus kwv los ua ib tug npau suav rau lawv hlo li. Twb tau li tom qab no, ces tus kwv thiaj li ua npau suav los qhia rau tus tij laug hais tias tus kwv twb mus yuav nws tus hluas nkauj ntawd lawm, es nkawd twb mus ua ke mus nyob rau lwm lub zos lawm, es kom tus tij laug tsis txhob txhawj, es ntshe txij li ntawd ntshe tus kwv los nrog tsis tau tus tij laug nkawd ua kwv tij ua ke lawm. Ces txij li ntawd yog zaum kawg uas nkawd tau sib ntsib, es nyias sib ncaim mus rau ib qho lawm xwb. Ces nyob rau ntawm zaj dab neeg no nws kuj yog ib zaj dab neeg qub qub puag thaum ub. Ces nyob rau hmo no kuv kuj muab coj los tham li no rau peb mloog kev lom zem los xaus li no lawm thiab xwb. Kuv vam thiab cia siab tias tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws nej kuj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb kuj mam sib ntsib rau lwm zaj tom ntej no. Nyob zoo rau tag nrho ib tsoom mloog sawv daws hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no kuv los tham txog ib zaj neej neeg. Zaj no kuj yog ib tug kwv nws kuj tau sau tuaj thiab. Nyob rau hauv no nws kuj sau txog rau ntawm nws txiv thiab nws ib tug txiv ntxawm nkawd txawm mus yos hav zoov txawm mus raug rau qhov xwm txheej no. Nkawd kuj mus raug tau li 13 lub xyoos dhau los thiab xwb. Tab sis tus kwv no nws kuj tsis sau txog lawv tej zej zos mus rau cov chaw yawm hav zoov ntawd thiab nws txiv thiab nws tus txiv ntxawm lub npe nyob rau hauv no. Ces kuj cuag li zoo li ib yam zaj dab neeg xwb, tab sis qhov no mas kuj yog ib qho xwm txheej kuj muaj tseeb kawg nkaus thiab na. Ces cia kuv muab tham li no coj los rau peb mloog nyob rau ntawm no thiab xwb, kuv kuj ntseeg tau hais tias koj los kuj tsis xav kom kuv muab koj txiv nkawd ob lub npe tham rau saum no los nej tej zos tham rau saum no thiab. Ces kuv kuj muab tham raws li qhov koj sau tuaj thiab xwb. Ua ntej kuv yuav los muab zaj no tham ces kuv tham txog me ntsis rau tej zej zos rau ntawm tus kwv no lawv lub zos lawv nyob. Lawv lub zos mas kuj yog lub zos kuj nyob rau ze ze nroog thiab. Nyob rau sab teb chaws ntawd ces lawv kuj tsis ua nplej pob kws tej ntawd lawm. Lawv kuj tsuas cog tej txiv xyoob txiv ntoo lawm xwb, mus rau txiv kas fes, mus rau tshuaj yej. Nyob rau ntawm lub zos ntawd txog lub sij hawm thaum 12 hlis ntawd ces lawv sau tej txiv khawb txiv ntoo tej ntawd muag tag tib si lawm. Lub caij ntawd los cov tshuaj yej los kuj tsis hlav lawm thiab. Cov txiv kas fes los lawv kuj tab tom muab de tag nrho coj los muag tag, ces lawv los kuj los nyob xwb kuj tsis muaj dab tsi ua lawm. Ces lub caij ntawd yog lub caij ntuj qhuav qhuav thiab zoo zoo mus yos hav zoov li. Ces tus kwv no leej txiv txawm mus yaum rau uas nws tus txiv ntxawm nkawd ua ke yuav mus yos hav zoov nyob rau pem yav toj siab. Mus rau ntawm lawv lub zos ntawd mus tag li ib nyuag sij hawm kev ces kuj mus txog rau pem yav toj siab lawm thiab. Nyob rau pem los lawv kuj muaj cov kwv tij Hmoob nyob coob coob rau pem thiab. Lawv los kuj yog cov kwv tij xub xub thawj los yuav av nyob ze nram nroog no lawm, ces lawv kuj los cog txiv xyoob txiv ntoo lawm xwb. Ho nyob rau pem ces lawv kuj tseem ua liaj ua teb cog pob kws cog nplej, ces lawv los kuj tseem tshuav cov kwv tij kuj tseem nyob rau pem zos pem thiab. Ces tau ib hnub tom qab ces tus kwv no nws txiv thiab mus rau nws ib tug txiv ntxawm nkawd txawm sib yaum ua ke mus, yuav npaj mus tua nas tua noog nyob rau pem toj siab noj, rau qhov ntev ntev lawm los kuj tsis tau mus tua tej tsiaj nyob rau hauv nruab nrag noj lawm thiab. Ces tau ib hnub tom qab no, nkawd kwv tij txawm npaj tau tag huv tib si lawm, ces nkawd txawm pib mus rau puag pem zos. Hnub ntawd los cov kwv tij nyob ib puag ncig ntawd los lawv kuj tsis khoom thiab, cuag lawv mus hauj lwm tag lawm. Ces nkawd kwv tij kuj txawm mus ob leeg rau pem xwb. Ces nkawd kuj caij ib leeg lub tsheb maiv mus txog rau puag pem zos pem. Nyob rau pem zos pem txoj kev mus rau tom lub hav zoov muaj muaj tsiaj tod, ces yog txoj kev kuj deb thiab, mus rau ntawm sab zos Hmoob ntawd mus ces yuav mus ko taw deb deb li. Ho mus rau puag tom sab Pub Yib ces lawv Pub Yib ua kev mus ze zog ces kuj tsuas ntxeev lub roob rau sab nraud xwb ces yeej txog lawm thiab. Ces thaum mus txog rau pem zos pem nkawd kuj mus yaum cov kwv tij nyob rau hauv zos hauv los lawv lub caij ntawd los lawv kuj ua teb kuj tsis khoom thiab li. Ces nkawd kwv tij txawm ua ke mus xwb. Yuav tuaj rau tom sab zos Hmoob no tuaj ces deb deb lauj, ces nkawd txawm caij tsheb los rau tom sab Pub Yib no tuaj, rau sab Pub Yib tom no tuaj, rau qhov lawv niaj zaug tuaj lawv kuj tuaj tom sab Pub Yib no tuaj rau qhov ze dua thiab caij tau tsheb mus ze rau sab roob no dua thiab. Nyob rau pem los kuj muaj ib yim Pub Yib, ob tug niam txiv laus kuj nyob rau pem tu qaib tu npua rau pem, ces lawv muab cov tsheb coj mus cia rau pem xwb. Tab sis nyob rau sab roob nraud ces cov kwv tij Hmoob sab tom no lawv kuj mus ua teb rau sab nraud tib si, lawv kuj mus cog nplej los cog taum rau sab nraud. Lub caij thaum lawv sau qoob sau loo los lawm ces lawv mam ho ntiav Pub Yib tuaj mus kwv rau sab nraud los thiab xwb na. Ho cov kwv tij Pub Yib tod ces lawv kuj ua ti ntua rau sab zoov ntawd rov qab los rau sab nraum lawv zos no xwb. Ces thaum nkawd kwv tij mus txog ces nkawd txawm caij tsheb mus tso tau ntawm ob tug niam txiv laus Pub Yib ntawd. Ces tus yawg laus ntawd niaj hmo nws xaws tej niag kawm Hmoob, hiab tej kawm Hmoob ntawd ces coj mus muag xwb. Ho tus pog Pub Yib ntawd ces nws sij tu lawv tej qaib tej npua nyob rau ntawd, lawv kuj yug tau cov qaib npua coob coob thiab. Ces thaum nkawd kwv tij mus txog ces nkawd txawm mus hais tus yawg Pub Yib ntawd tso nkawd lub tsheb nyob rau hauv qab lawj. Nyob rau hauv qab lawj no lawv kuj muaj chaw xauv thiab chaw kaw tsheb cia rau hauv no thiab. Ces muab lub qab lawj hauv xauv zoo zoo thiab no na. Ces thaum mus txog ces nkawd tsis muaj dab tsi ces nkawd kuj txawm cev tau ib hwj cawv rau tus yawg Pub Yib ntawd kom nws tau haus. Ces tus yawg Pub Yib ntawd kuj txais nkawd hwj cawv mus lawm thiab, ces nkawd kuj txawm hais tias nkawd mus tua nas tua noog ob peb hnub seb puas tau, tau no ces nkawd mam ho nqa ib ob tus los rau tus yawg no noj thiab no ces nkawd txawm pib mus. Ces thaum nkawd los mus lawm, nkawd tso tsheb tawm tag ces nkawd pib nce lub roob ntawd ntxees rau sab nraud ces twb yuav tav su tsem tsawv lawm lauj. Ces nce lub roob ntawd nqes rau, nce lub roob ntawd nto lub roob ntawd ntxees sab nraud ces twb mus rau ib si lawm lauj. Ces nkawd mam mus rau ntawm uas lawv cov tsev teb Hmoob ntawd, lawv cov teb nyob sab nraud ces deb deb thiab ces lawv kuj ua tsev teb nyob thiab tab sis yeej tsis xov, yeej ua lub tsev teb tsum pua nruab rau ntawd kom muaj chaw zaum noj mov thiab chaw nkaum nag xwb. Ces thaum nkawd tuaj mus nqes kiag rau kwj ha ntawd mus txog xub thawj ces yog ib yim kwv tij Hmoob nyob rau ntawd, Yog ib tug yawm txiv nws kuj tuaj nyob rau ntawd, lawv yug ib co npua coob coob ces nws tuaj zov lawv cov npua ntawd xwb. Dhau plaws ntawm tus yawm txiv no lub tsev mus rau sab tid ces tsis muaj neeg nyob li, tsuas lawv tej teb nplej mus rau tej teb taum xwb ces mus kawg nkaus ti ntua sab zoov puag sab tid ces lawv kuj muaj ib yim kwv tij kuj ua tau daim teb nplej nyob puag sab tid thiab. Ces nyob rau tid los kuj muaj ib lub tsev teb thiab ces nkawd txawm mus so mus nyob rau hauv yim kwv tij ntawd lub tsev teb. Mus txog ces nkawd txawm ua su noj zoj zeeg ces twb mus rau ob si lawm lauj. Ces npaj tias thaum yav tsaus ntuj yuav mus tua nas tua noog lawm xwb. Ces hmo ntawd nkawd kuj mus tua tau ob peb tus mab thiab ib co nas coj los ua noj nyob rau tid. Kuj cuag li nyob rau thaj chaw ntawd cov kwv tij Hmoob los lawv kuj tsis tshua tuaj rau qhov kuj deb deb zos thiab. Lub caij thaum lawv tuaj ua liaj ua teb ces lawv thiaj tua thiab xwb. Ces lub caij ntawd ces lawv kuj tsis tuaj ua teb nyuag ntu lawm ces kuj muaj nas muaj noog li. Thiab nyob rau cov hav zoov loj loj ces nas noog ces nws tsis qus thiab nws seej seej xwb ces koj tua ces yeej tau ntau thiab ntag. Ces nkawd kuj tseem kub siab lug yuav npaj pw hmo tom qab tua saib puas tau ob peb tus ntxiv rau mam los mus tsev no. Ces nyob rau hmo tom qab nkawd ua hmo noj ces twb mus rau xya si noj hmo tag ces ib leeg txawm tsom lub teeb nce mus saud pib yuav zov mab tua saib puas tau ob peb tus mab rau mam tag kis sawv ntxov mam los mus tsev no. Ces lub sij hawm ntawd yuav mus rau 8 si xwb ces nkawd twb mus rau pem chaw zov mab lawm. Qhov chaw zov mab ntawd rov qab los rau tim ncauj ke tim no muaj ib lub nyuag hav nce rau pem ces nkawd txawm nce rau pem lub hav pem ces nyob rau pem muaj ob peb tsob niag txiv txoob nyob rau pem ces cov mab sib tua no cov txiv txoob ntawd. Ces ib tsob ces ho nyob ze kev zog nram no ces tus kwv ho zov rau nram no, ib tsob ho nyob deb zog rau pem thiab siab saud lawm ces tus tij laug ho mus zov rau pem no na. Rau qhov thaj chaw ntawd tsuas muaj ob tsob ntawd xwb ces lawv muab ntov ua teb tag lawm tsis muaj. Ces mab tuaj ces tsis tuaj tsob pem yuav tuaj tsob nrad xwb ces nag hmo nkawd twb tua tau ob tus lawm ces nyaj hmo no rov qab tuaj thiab nyob rau tej hav zoov loj ntawd muaj mab los muaj tsiaj qus coob coob thiab. Ces lub sij hawm ntawd nkawd tab tom zov, zov ib chim ntev loo nyob ntsiag twb to xwb, pom tej tus nas tuaj noj noj txiv poob tib tauj xwb tsis pom mab tuaj li. Ces nkawd txawm zaum zov, nkawd npaj zov kom tua tau tus mab xwb ho nas nag hmo nkawd twb tua ntau ntau qhav ib co cia tseg lawm. Ces nkawd npaj tua mab xwb kom tau ib ob tus mab coj mus noj nyob rau nram tsev thiab no na. Ces nkawd txeem zov zov lub sij hawm ntawd lig lig mus rau 9 si rau 10 si lawm lauj, cas cia txawm hnov zoo cuag li ob tug neeg tham hij haj puag tim kwj ha tid tuaj. Tab sis tham mas tsis yog los txoj kev los rau ntawm uas yim kwv tij yug npua no nyob ho txoj kev los rau puag sab pem los lawm xwb. Mas tuaj ntawm lub dawm tuaj mas txoj kev uas ze dua thiab los ncaj sis ntxeev rau puag sab tim no ces yeej hais tias tuaj txoj kev pem tuaj mas ze dua ntais. Ho yog koj tuaj koj tsis muaj dej haus no ces koj mam mus txoj kev ntxeev rau sab tod los rau tom yim kwv tij lawv yug npua tod no na. Mas nyob rau tod ces thiaj muaj ib tug dej zeb nyob rau tod ces koj tuaj thiaj tau ce dej tod coj los haus no. Ces nyob rau lub hav ntawd ces thaum lawv ua teb tag ces lawv mus ce dej puag tim tus yawm txiv tid coj los haus xwb, rau qhov tsis muaj dej nyob rau lub hav ntawd qhuav qhuav dej. Ces ob tug ntawd cuag li tuaj rau sab tim nkawd ntag ces yeej taug txoj kev pem ib nyuag nta roob ntawd tuaj tsis nqes los rau nram tus yawm txiv nrad. Txawm luag hij haj hij haj puag tid tuaj no, zoo cuag li ob tug neeg no na, sib tham zom zaws no. Ces tuaj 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 dhau plaws tus yawm txiv tid, sab ze tus yawm txiv tid dhau plaws rau puag tod ces tab tom mus rau ib lub dawm me tseem tsawv ntawd, tab sis nyob rau sab dawm tid ces yeej ncaj si rau sab dawm tim no xwb ces koj mloog ces yeej hnov muaj suab nyob puag tid xwb ces nyob rau hav zoov ntsiag to xwb ces koj yeej hnov huv si no na. Ces txawm qw hij haj hij haj sib tham mas luag hij haj hij haj li. Ces nyob rau ntawm tus tij laug mloog ces muaj tsis zoo li uas tus tij laug tus dab laug uas ntxawg ntawd ntag. Ces luag mas hij haj hij haj li, ho ib tug mas luag mas muaj tsis zoo li uas ib tug dab laug nrab thiab no na. Ces ob tug tham mas mloog nyob thaum nyob deb deb mloog mas yeej tau lub suab zoo li ob tug dab laug tuaj tsis sub cuag li, nws txawm xav zoj tias tsam ho muaj hauj lwm dab tsi tuaj caum nws thiab no na. Ces tuaj tuaj dhau plaws lub dawm ntawm uas ntxeev mus rau sab tim nkawd nyob sab tid kuj tsis deb rau puag tid lawm thiab xwb no lauj. Ces nyob rau ntawd mas yeej hais tias yog koj hu thiab hais lus mas yeej hnov tseeb kawg no na. Cas thaum tuaj dhau plaws lub dawm ntawd xwb ces ib tug txawm hu no na, Yawm yij, yawm yij, koj nyob qhov twg? Txawm hu li ntawd no na, tuav rawv npe hu no na. Ces tus tij laug nyob rau sab pem no mloog zoj ces ub, cas zoo cuag li dab ntxawg thiab tus dab laug nrab nkawd tuaj hu nws tsis yog muaj hauj lwm tom tsev los ua cas no na. Tab sis nyob rau hav zoov loj loj thiab kuj tsis tshua tau luag thiab tias cia kom tuaj tshwm plaws rau pom neeg rau mam teb. Tsam ib me ntsis ho tsis yog thiab ces ho yog lwm yam lawm thiab ces teb tau ces ho raug teeb meem rau nws thiab ho li cas rau nws thiab ces nws kuj ntshai thiab nws kuj tsis teb. Ib txwm kuj sib hnov cov laus kuj tham tham txog tej yam zoo no lawm thiab ces nws kuj ua twj ywm tsis teb hlo li. Ces dhau plaws ntawd me ntsis xwb tab tom nqes kiag los rau ntawm uas ib yim kwv tij lawv daim teb nqeeb ces txog ntawm lub tsev teb ntawd cuag ob tug txawm los zaum rau lub tsev teb ntawd ntag. Tseem sib tham luag ib ha ib ha rau ntawd thiab na, ha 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 rau ntawd no. Ces ob tug sib luag tag zog xyov ob niag tham dab tsi ces sib luag li ntawd ces ib pliag nyob rau ntawm tsev teb ntawd hu, rov qab hu thiab no na, tuav rawv tus tij laug lub npe ntag, Yawm yij, yawm yij. Hu tuav rawv npe lauj ces thaum ntawd kuj txawm xav tias ntshe yog dab laug nkawd tuaj tiag tiag lauj no ces tus kwv nyob rau nrad txawm xuab kauv tuaj hais rau tus tij laug tias, Tsis yog dab laug nkawd tuaj, nrhiav wb muaj hauj lwm dab tsi tom tsev os? No ces tus tij laug tias, Ua twj ywm, yog tib pliag nkawd tuaj ze ze rau ntawd lawm ces koj nqis mus rau lawm kev saib seb muaj dab tsi, muaj hauj lwm dab tsi nkawd tuaj ces ho nrog nkawd tham ib pliag kuv zov rau saib puas tua tau tej tus mab rau, yog muaj hauj lwm tseem ceeb nej mam hu kuv mam nqis los, yog tsis muaj hauj lwm tseem ceeb no ces nej nyob rau nram ko tos kuv tua saib puas tau tej tus mab rau. No ces tus kwv txawm nyob ntawd mloog kom thaum twg lawv tuaj yuav txog tshwm nram kev ces nws mam nqis pem no los mus ntsib lawv saib nkawd ho muaj dab tsi tham los muaj dab tsi hauj lwm dab tsi tuaj nrhiav nkawd no na. Ces ob lub suab ntawd txawm hu hu li ntawd ob peb lwm ces kuj tsis hnov nkawd teb ces txawm pib taug kev tiv tuaj thiab lauj, cuag so txaus lawm txawm taug kev tiv tuaj. Ces ob tug yeej tham pem lub loo lub loo lub loo tiv tuaj tab sis nkawd tham lus yau dhau lawm thiab tias tsuas hnov tham pem tid xwb lub loo xwb yeej tsis mloog tau ib lo li. Thaum los ze zus ze zus ze zus kwv yees tias yuav los tshwm nyob rau hauv lub dawm hauv lub es tus kwv nqes pem no yuav mus txog nrad yuav ntsib no lauj ces tus kwv mam nqis pem no mus nrad ces ob niag hu yeej tsis teb li ntag. Ces thaum ntawd hnov tham lub loo lub loo yuav los txog hauv lawm ces tus kwv mam nqis tsuag tsuag pem no los mus ces ho ntawd kuj ib txoj kev mus tsis du tsawv tsawv tias tsis nrov dab tsi no lauj. Tus kwv tab tom nqis los mas nyob rau qab kev qaum kev mas fab fab no, ces nyob rau sab pem qaum kev no kuj fab fab tab sis maub nkag xwb ces koj mus ces tsuas hnov tsis tsuag tsis tsuag xwb. Ces ob tug no tab tom tham tom tuaj ho lub loo lub loo xwb, thaum tus kwv tab tom nqis pem los twb los ze ze ob tug ntawd los kuj mloog tsis tau ob niag hais dab tsi li. Ces ob niag ntawd yuav mus hais yau luaj thiab mloog tsis tau li xyov nws tham nws dab tsi lub loo li ntawd li. Ces tus kwv kuj txawm xav tias ntshe nkawd tseem tsis tau txog ze rau ntawd tseem deb no ces tsis hnov tseeb tsis hnov meej xwb no na. Ces thaum los ces mloog mas yeej txog ze rau ntawm kev ho tus kwv tab tom los ze ze yuav tshwm rau ntawm kev ho ob tug kuj los yuav tshwm rau ntawm qhov tus kwv yuav los tshwm ntawd thiab ntag. Ces thaum ntawd sawv daws los ua ib txhij los tshwm plaws lawm, tus kwv los kuj tsis tsom teeb thiab no lawm, tsis tsom teeb maub dub pem los thiab xwb no. Ces xyov ua cas ho tsis tsom teeb thiab ces ob tug ntawd los kuj tsis tsom teeb thiab lauj. Ces thaum tus kwv nqes kiag pem no los ces ob tug ntawd tab tom tham pem lub loo lub loo tuaj tshwm plaws ntawd ces tus kwv nqes kiag los tshwm plaws hauv kev no ces ob tug kuj tig ntua ntawd ces tus kwv tig los saib cas tsis pom leej twg li. Hmo ntawd kuj qaim hli ntsig thiab no lauj, cas tsis pom dab tsi li. Ces tus kwv txawm ceeb tias tsis yog ob niag khiav nkaum kuv los cas no ces tus kwv txawm kab hlo teeb ces tsis pom leej twg li ntag. Thaum nqes los txog hauv yeej tsis pom tias ntsiag to xwb, hnov ib nyuag thwj cua txias zias xwb ces mus kiag rau nws ib sab ntawd xwb ces tsom los yeej tsis pom leej twg li ces nws thiaj li tsom teeb kab kev puag ncig ntawd cas txawm hnov kiag cuag li nyob rau hauv qab ke cuag tab tom muaj neeg khiav khib khauj khib khauj hauv qab ke no na. Tab sis nyob rau qab ke hauv ces tsuas yog ib co hav mos txhov txij li duav xwb no na. Cas txawm hnov khib khauj khib khauj hauv ces tus kwv txawm xav tias ntshe ob niag khiav nkaum kuv nyob rau hauv ntag no ces tus kwv thiaj li nqes hlo qab tsag no tsom kiag teeb mus rau cov hav mos txhov uas nrov tsis tsuag tsis tsuag khib khauj khib khauj hauv no tab sis tsom mus hauv tsis pom dab tsi li, rau qhov ntawd mas yeej tsis fab li ces yog muaj neeg los muaj tsiaj dab tsi koj tsom yeej pom no lawm. Ces nyob rau ntawd tsuas ib co ntoo loj thiab mus rau cov niag hav mos txhov nyob rau hauv xwb ces koj tsom mus koj yeej pom no. Ces tsom mus yeej tsis pom ib tug tsiaj dab tsi los tsis pom ib tug neeg nyob rau qhov twg ces ua rau tus kwv cia li ntshai lawm lauj, tsom tsis pom ib tug neeg li ces tsam yuav dab los poj ntxoog lauj no ces tus kwv yam ntshai lauj ces tus kwv thiaj li tsom ib puag ncig ntawd nws kuj txawm xav tias ntshe zaum nkaum ua twg thiab, thiaj tsom teeb tag ib puag ncig los tsis pom li. Ces nws thiaj li hu hais tias, Dab laug, dab laug, neb tuaj neb mus nyob rau qhov twg os? No ces hu hu li ntawd los kuj tsis pom li. Dab laug, dab laug, no kuj tsis hnov teb qhov twg tuaj li. Ces tus kwv saib zoj tsis tau luag ces tus kwv thiaj li xuab kauv hu tus tij laug pem los no na. Ces hu tias, thiaj xuab kauv hu hais tias, nkawd twb tuaj txog no tab sis yeej tsis pom nkawd li, koj nqes los no saib uas nkawd ho mus rau qhov twg lawm no ces tus tij laug sij hnov tus kwv ib pliag zoj xwb tsis hu tus tij laug li ces tus tij laug thiaj li saib zoj cuag li muaj xwm dab tsi nrad ces tus tij laug thiaj nqes pem los ces nqes los txog ces kuj tsis pom ob tug dab laug li. Ces tus tij laug thiaj nug tias, dab laug nkawd mus rau qhov twg lawm no ces tus kwv tias, kuv twb nqes los txog no tab sis twb hnov ob lub suab tham lub loo lub loo twb los ze ze no tab sis kuv nqes los txog ces tsom teeb mus tsis pom nkawd li, kuv kuj maub dub los xwb nkawd kuj maub dub tuaj tsis sub tab sis tsom yeej tsis pom neeg nyob rau ntawd li ces thaum ntawd tus tij laug thiaj xav zoj tias, ub, tsam muaj teeb meem los muaj xwm dab tsi lawm xwb ntag no ces tus tij laug kuj txawm xav zoj tias tsam nkawd ho khiav mus nyob rau nram tsev teb tom wb lawm no ces cia wb mus nyob rau no saib saib puas pom no na. Ces twb zoo li ntawd lawm ces nkawd twb tsis tshua tau luag lawm thiab ntag ces nkawd ob kwv tij thiaj li nrawm nroos los rau nram tsev teb no. Ces thaum los txog rau nram tsev teb no ces tsis pom ib tug neeg li. Ces nkawd txawm xav xav thiab nkawd txawm sib tham zom zaws hais tias, ua cas twb yog dab laug lub suab cas tuaj txog ntawd koj ho tsis pom thiab, qhov no yog tim dab tsi lawm? Nkawd txawm sib tham sib tham li ntawd. Ces tus kwv los kuj tsis pom qab yuav hais cas, tus tij laug ces kuj hais raws li qhov nws pom thiab xwb. Ces kuj ua rau tus tij laug kuj ntshai lawm thiab nkawd kuj tsis tshua tau luag lawm thiab ntag. Ces tib pliag zoj xwb tus tij laug txawm tawm tuaj no zaum nram no ces nws kuj txawm xav xav tsis tag tsis thoob li. Ho tus kwv txawm zaum nyob rau hauv tsev teb nws kuj txawm xav xav tsis thoob li. Ces tib pliag zoj xwb txawm hnov tsis tsuag tsis tsuag tsis tsuag tsis tsuag no rau pem luag teb tuaj. Ces nyob rau ntawd mas lawv cog teb nplej lub caij ntawd mas yeej hais tias yeej twb yuav zoo hlais lawm thiab ntag. Ces cas txawm hnov tsis tsuag tsis tsuag pem tuaj ces tus tij laug txawm kab hlo teeb mus. Ces thaum kab hlo mus teeb mus cas yog ib tug mos lwj, tab sis tus mos lwj ntawd ho yog ib tug mos lwj dawb, txawm los sawv nyob rau pem luag teb ntsia ntsoov tuaj rau tus tij laug xwb. Yog tias mos lwj ces nws noj tej nplej ntawd los noj tej nroj ib puag ncig lawm tab sis nws tsis noj, nws ntsia ntsoov tuaj rau tus tij laug xwb ces tus tij laug txawm tsom teeb mus. Ces pom tus mos lwj ntawd ces txawm hu tus kwv tawm ceev ceev tuaj saib seb tus ntawd yog nyuj los mos lwj thiab, rau qhov lawv kuj tso tso nyuj thiab no na. Ces thaum tus kwv tuaj mus saib ces kuj yog tus mos lwj ntag, tab sis cas nws tsis khiav, nws ho seej seej kuj tsis noj lawv cov nplej ntawd thiab li. Ces cia li los sawv ib tug ntawd ntsia ntsees ntsia rau nkawd xwb. Ces nkawd txawm muab cov no coj los xav lauj, ces nkawd txawm xav tias ub, ntshe tus ntawd tsis yog mos lwj ub, tsam yog ib tug dab tsi xwb ces kav liam lauj, tsis tau luag thiab ces wb ob kwv tij rov qab mus tsev xwb, rau qhov muaj tej qho xwm zoo no lawm thiab cuag tsis tshua tau luag. Cuag li yog dab laug nkawd tuaj tab sis koj nqes mus rau nram kev los ho tsis pom nkawd lawm thiab ho ntsiag twb to lawm thiab ces zoo dua ces cia wb mus tsev. Ces nkawd txawm tu zoj zeeg thiab muab nkawd tus mab thiab mus rau cov nas ntawd qha qha ntawd muab sau zom zaws ntim hauv hnab ces nkawd pib ev nkawd cov khoom los mus tsev. Hmo ntawd nkawd tsis tau luag pw ces nkawd tsis pw li no na, yuav pib los mus rau tom zos Hmoob xwb no. Ces los nrog rau kwv tij tau pw ib hmo rau yav kaj ntug mas ho mus rau puag nram tsev xwb. Ces thaum ntawd nkawd thiaj sawv kev los nrawm nroos los mus. Ces lub sij hawm ntawd kuj tab tom mus rau 10 sij li ntawd thiab xwb. Ces nkawd kwv tij txawm nrawm nroos los mus ces dhau plaws tus kwv tij ntawd lub tsev ces nkawd txawm mus ce tau ib qho dej nqa haus thiab rau qhov yuav ntxeev lub niag dawm ntawd sab nraud ces sab sab thiab ces nkawd txawm ce tau dej tag ces nkawd thiaj li los rau tom tus yawm txiv nkawd lub tsev tod ces txawm los hais rau tus yawm txiv hais tias, Yawm txiv, koj puas hnov lub suab puas tab uas muaj neeg hu wb ntawd no? Ces tus yawm txiv kuj tias, Kuv kuj hnov thiab tiag, es tsis yog muaj neeg tuaj nrhiav neb los ua cas? Wb kuj hnov neeg hu wb thiab tab sis thaum wb nqis los kuj tsis pom leej twg li thiab wb los nrhiav los kuj tsis pom leej twg li. Xyov qhov ntawd ho yog dab tsi lawm thiab ces wb kuj nrhiav nrhiav tsis tau. Ces tus txiv hlob no kuj tias, Ub, li ntawd ho yog muaj dab tsi tsis yog tom tsev muaj xwm los ua cas lawm? Cas muaj neeg tuaj nrhiav neb tuaj caum neb kuv kuj twb hnov tab sis neb ho tsis pom thiab yog ua li cas? Ces lawv txawm sib tham sib tham li no tag ces nkawd ob kwv tij txawm pib nce dawm ntxeev lub dawm ntawd los tshwm rau nram tus yawg pub yib nram no. Ces thaum los txog rau nrad ces thiaj noog rau uas tus yawg ntawd hais tias, Lub sij hawm thaum yav tsaus ntuj no koj puas pom leej twg ho tuaj mus rau sab nraum roob nraud los tuaj mus rau nram hav zoov nraud? Ces tus yawg pub yib kuj hais rau nkawd tias, nws kuj nyob ib hmo tab sis kuj tsis pom leej twg tuaj mus rau sab nraud thiab. Thiab tus yawg pub yib kuj txawm noog rau nkawd hais tias tsis yog muaj tej yam dab tsi tshwm sim rau nkawd thiab los ua cas, ces koj thiaj muab qhov uas nkawd tau ntsib tau hnov ntawd coj los tham rau tus yawg ntawd. Ces tus yawg pub yib kuj hais rau nkawd hais tias kom li ntawd ces nkawd ab tsi mus pw rau tom uas zos Hmoob saib ib hmos saib puas hnov dab tsi ntxiv lawm. Ces nkawd kuj los muab tsheb tau, ces nkawd kuj muab tau ob peb tus nas rau tus yawg Pub Yib ntawd, ces nkawd txawm pib caij nkawd lub tsheb los rau puag tom zos no. Hmo ntawd txawm los pw rau tom zos no, ces lawv kuj los pw rau ntawm lawv ib tug yawg thiab. Los txog rau tom zos no, lawv ib tug kwv tij txawm muaj ib tug me nyuam cia li txawm mob nthawv nthav cia li tuag lawm. Ces tus me nyuam ntawd yog ib tug me nyuam mus tsis tau kev thiab, ces thaum ntawd ces lawv tab tom muab coj los kho ris tsho rau hnav. Ces nkawd los txog ces nkawd thiaj li xav zoj tias, Ub, ntshe qhov no twb vim yog li no lawm ntag. Hmo ntawd ces nkawd kuj txawm khiav mus rau pem lawv tus yawg, ces txawm mus nrog rau lawv tus yawg tham txog qhov no thiab. Ces lawv tus yawg thiaj li saib zoj ces thiaj saib pom tau hais tias, ob tug no mas tsis yog neeg, ob tug no mas yog poj ntxoog xwb ntag. Twb los coj tau rau tus tub ntawd lawm thiab, tab sis tseem los coj tus tij laug thiab no. Twb vim hais tias nkawd tsis teb ces thiaj li tsis muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau nkawd, yog nkawd tseem teb thiab mas xyov yuav zoo cas lawm li. Ces tus sai dawb nkawd pom ntawd tes twb yog tej rab qhuas lawv txhob txwm txia los li ntawd kom nkawd pom kom nkawd khiav los mus tsev xwb no na. Ces kuj hmoov zoo tias nkawd ho khiav los mus tsev, yog hmo ntawd nkawd tsis khiav los mus tsev thiab mas xyov yuav muaj dab tsi tshwm sim rau nkawd ob kwv tij thiab. Ces hnub tom qab nkawd ob kwv tij los kuj nrog rau lawv tus kwv tij ntawd muab tus me nyuam coj mus zais tag ua kev cai me ntsis xwb ces nkawd kuj pib los rau puag nram tsev no. Dhau li ntawd mus los lawv tsev neeg los kuj nyob kha kwj kha kuj tsis muaj mob muaj nkeeg thiab. Zaj neej neeg no nws kuj los xaus rau li no lawm thiab xwb. Ces kuj ua tsaug ntau ntau rau tus kwv uas koj tseem sau koj zaj neej neeg uas rau ntawm koj txiv thiab koj txiv ntxawm nkawd tuaj rau kuv tham nyob rau saum no rau peb sawv daws mloog. Tab sis kuv los kuj tseem tsis tau paub koj lub npe thiab, koj kuj muab sau tuaj xwb, kuv paub koj tus Facebook thiab xwb na. Ces nyob rau saum koj tus Facebook los kuj tsis sau koj lub npe thiab, kuj tsuas sau koj lub npe uas koj tso rau saud hais tias Nraug Hmoob no xwb. Ces kuj vam thiab cia siab tias tom ntej no los kuv kuj yuav paub koj lub npe thiab kuj yuav tau nrog koj ua phooj ua ywg mus txuas ntxiv. Thiab tsis tas li ntawd los kuv kuj thov kom koj tus kheej mus rau tag nrho nej tsev Hmoob los nej sawv daws kuj noj qab nyob zoo huv tib si. Thaum kawg no kuv kuj tau hais lo lus peb sawv daws mam sib ntsib dua, rau qhov zaj dab neeg no los kuj los xaus li no lawm thiab xwb. Kuj thov kom tag nrho nej sawv daws ib tsoom mloog, nej sawv daws kuj muaj txoj kev lom zem xov npo thiab nej kuj noj qab nyob zoo huv tib si thiab peb ho mam sib ntsib dua rau lwm zaj tom ntej no.